Nikho ho kana jingin, hinkho lou dimset in. Khogi jouse Calvary lhun, Jesu naija aum. Khogi jouse Calvary lhun, Calvary, Calvary. Khogi jouse Calvary lhun, Jesu naija aum. Lunggenthei Jesu nahe, nalhingna jouse. Khogi jouse Calvary lhun, Jesu naija aum. Khogi jouse Calvary lhun, Calvary, Calvary. Khogi jouse Calvary lhun, Jesu naija aum. Anga sepnan tuni nalungkhamna jouse. Khogi jouse Calvary lhun, Jesu naija aum. Khogi jouse Calvary lhun, Calvary, Calvary. Khogi jouse Calvary lhun, Jesu naija aum. Tao to a. Ngailutna dimset ka Pau Pathen, Pakai. Nalungsetna nahepina jalin tuni Pakai na Sabbath choldo ni theng jong muthei a nikoi uva, Sabbath school hoi hon chai a, divine service jong hoi hon chai a Pakai tua, hilai a discussion le deliberation program nei jom thei dinga nikoi jeh u namin kathangvah ahi. Nahung ding anei dan ho hi hethem a, kapan kalah jing thei nung nangman neipanpi diu. Kachonsetnau simseng lou ngaidam in tin Pakai Jesu Christa namin theng kathum ahi. Amen. Amen. Tuchung simmun pa hi iphatchompi cheh diu katahsan in. Ahi chu tulai dinmun toh kitoh ngan asei tunia hi. Hichun hoitah in ive kit hitiuvin. A topic min hi ipi ti nadei uvem? Pathen houbung mite ho chondan le khosah ding dan kati jing ahi. Pathen houbung mite ho hinkho man ding dan le toh ding. Toh ding. Okay, hiti symbol a. Khosah sang chu toh ding. Kipa me. Ipi le kinom sot louvin. Ani charge jong tai tiuvin. Ahi chu tuni hi hung sao thim in na. Sim loi le, chikah lah chu seichet be ding, het be ding, um a le ni kihoulim le thei u hi e. Paragraph khatna, kingainem tah a natohna le kipumpehna. Sot a pat Pathen in ahoubung pumpi hi alhagao chansah a, ama ama bol theina dungjui cheh a na atoh thei diu anga jing ahi. Pathen houbung mi hon, insung hihen, polam gampam hijongle, gospel kehlitna dinga atoh ding lom ahin toh tengle, vannoi pumpia thu kilhangsap chai ding, chutengle Pakai Jesu Christa loupi le thanei tah a hung ding ahi. Okay. Christa in anungjui ho henga mimal tah a atoh diu apen, hiche ngai te ipi ham? Hiche natoh chu mi ngansea boldoh thei poi. Ana damlou te ho jan le na natoh, mangthah ho henga gospel seipeh ding ho hi ahin, hiche chu committee ahilouleh organize bol masat ngaicha hipoi. Kahung kahsen hichen nei kivei jun, paragraph nina. Christa chun hitin ati, kahung kahsen hichen nei kivei jun, ati, Luke bung 19, chang 13na. Hiche leiset hinkho kichai tah kahsea, lhom maithei, tam maithei ahi. Hijongle hichea chu ikivei jing diu ahi. Christa in mi jouse hi anivei a ahung kilahna ding oltah in ahil them jinge. Pathen thu hi hol jing u hitin, amavang, tu phat a natoh ding jong donlouvin koi pou hite. Christa in aseijin, ama hung kit tengle, ana ngah jing mi ho lah a, abong loi chu, sumkol vei a ana bui cheng ding ahi. Abong loi lou lai a muchi tu pet hintin, abong loi chu, bu lei lai a bu at khom lai hintin, abong loi chun, sum hei a chang agoi lai hiding ahi, ati. Hia chu lhenchom te ho hin, hinlai khankho natoh le, tham ho donlou va aum uva, thaset nikho iman uva, janmang tabang sakho lampi bou ilhimpi diu hi Pathen lunglam ahipoi, ati. Natoh pha jouse nahin lai sungin, natoh khom thei chan, natoh khom thei chan tongin. Testimony for the church. Paragraph number 3. Niseh hi nahinkho kichaina dan in koijin. Na. Tuni chan bou hi hinkho kipe ahi tin, gelin, tao jing utin, tong jing utin, kihong pha jing u hite. Jingkah simseh le nangma nahin, nachate jouse hin, nikho khat sunga dingin Pakai angsunga lhandoh jingin. Kum le lha geiya dingin ngaito hih in. Hicho chu nanga ahipoi. Nikho chomcha bou eikipeu ahi. Leiset hinkho nukhah pen dan in kikoi jin lang, Pakai dingin phat nakipe sungin tongin. Natohgon jouse Pathen anga sat lhan, ama panpina le puina nachan theina din. Ale, abana hi, paragraph number 3, 4. Sabbath nit dan hetna. Testimony for the church. Chea hi kisei ahi e. Sabbath nit dan thudol, chapter a kona hung kiladoh ahi chi. Vana um i Pau Pathen chun, mihemte ho lah a Sabbath nit hi, ama kihetjingna ahi ding adeije. Ama chu hingjing Pathen dihtah ahi ti hi, Sabbath nit a kon ihetdoh diu adeijin. Chule ama hetna jeh a, hinna le lungmonna inei diu adeije. Nigup sunga toh ding bangkhai jouse chu, Sabbath nikho dinga koidoh got lou beh ding ahi. Hinkhoa thil ingaichat ho vetsui tei ding. Ana adamlou ho jen ding. Ngaichat thil neiya panpi bei ho kithopi ding ahi. Koi hile Sabbath nikho genthei te ho, Sabbath nikhoa genthei te ho ngaisah lou chu themchang lou beh ding ahi. Pathen nikho theng chu mihemte dinga kisem ahi. Hichea chu ngailut hepina natoh vetsah ding ahi. Pathen in athilsemsa ho chu hiche nikho sung le nikho dang jousea jong panpi beh a thuhgim a um ding adeipoi, ati. Soma khat le tholom chunga kitahna. Ni ve, ti ve. Soma khat hi atheng ahin, Pathen in akikhendoh ahi. Ama goukholna insunga hin polut a gospel machal dia man ding ahi. Malaki bung 3 simin lang Pathen in soma khat thudol asei hi phatah in ngaitun. New Testament a soma khat pehna ding dan akimupoi. Sabbath jong chuti ma ahi. Ajeh chu amateni hi ache jing ding chu hetsa ahi. Chule lhagao thu giltah anei lhon dan akisei jou tai. Pathen in Seventh Day Adventist mi jouse hi ama cheh akilhandoh thah uva, theitop sua natoh uva, adinmun dungjui uva, ama natoh kithopi din adeije. Thilpeh ho le tholhom ho ahin choi uva, Pathen in phatthei aboh nau le alungset nau kipapi dan ho hichea chu aphondoh diu adeije. Panpi thilpeh umlou kiti hi hongphalna hinkho lhasam tah ahi. Phat kichaina ding anai cheh toh kilhona mihem thil ngaichat ho hi khanbe cheh cheh ding ahi. Khonunga ilhin jou, khonunga lhing jou ihina diuva, hiche leiset a hi patep ma i um u ahi. Ama chang jing kigelna bou nei chun, vangam a lut dia lhing thei lou ahi. Hijeh chun, Pathen in hichea hin nei patep uvin ati. Tua phat chomkhat a dia thil inei ho le imanchah ho hi, khonunga tonsot haosatna thil ho mang thei ihiu hinam ti vetsahna ahi. Institution thah phudoh chungchang hi nei ve kit uvin, school le ipi ipi ham ijakai ho seina hin na chi. Establish new institution ati chu na. Chu nei ve kit uvin. Abang loi sei dan in, Pakai hung loi ta ding ahi a le, school ho, sanitarium ho le factory ho, ipi bol a isah be be diu ham. Ichate ho dinga sumkol vei dan jil jil ding ipi phachom ta ding ham, ati uve. Ibol theina ho hi, hatah a suhkhang jing ding ahi hi, Pathen thilgon dan ahi. Ijah lou lai siuva, ibol thei lou diu ahi. Christa hung loi chalna ding thu hi ithasit nau hilou ding ahi, ati chu. Chusanga chu, mihemte phatna le khantouna dinga bol thei chan chu bol jing ding ahi. Leiset pumpia hi natoh nasatah tong ding, toh ding angai je. Leiset kichai vah ding ahitai ti jeh in koimacha hiche natoh chu khah hih hen. Aphat ahung lhin a, school ho, sanitarium ho le hall in adang dang ho sah phat ahi tapoi tia Pathen in eihetsah teng le, eihon ikhut jil doh u hitin, Pakaiyin hiche natoh jouse chu ahin kikha ding ahi. Hitia sei ding ahi. Oh. Amavang tua hi theitop sua, gunchu tah a naitoh uva, Pathen ngailutna le mihem ngailutna natoh ivetsah jing diu ahi. Medical missionary natohna. Sakhu toh tola khangitlounan zalenna alahdoh teng, zalenna dia ding jouse chu dinmun deiumlou tahtah muna hung chu ding ahiuve. Ama ding jeh a chu phat anei sung uva, dammona ho hetthemna le natna ho jan theina dia chihna anei jo angaije. Hiche bol jouse hin muntina natoh ding le bol ding anei diu ahi. Muntina natthoh genthei dimset ahin, panpi angaichauvin, itahsan hung sung jing gu ilouva, thutah helou mihem ho lah a jong toh ding inei diu ahi. Ministerial line a natoh theilouna hung lhung ding ahin, amavang medical missionary lama natohna joh hung chal ding ahi ti hi kaseipeh nom uve. Pathen miten adam theinau akhohsah uve. God's people value their health. Health reformation, damtheina natoh eikivetsah hi, vantil thum thupoh lah a khat ahin, mihem tahsa chunga khut le keng naicha um tabang ahi ti chu. Cha, coffee, tobacco le ju ho hi chonsetna ahidan ihetsah u angaije. Hiche banga chu sa, ahtui, butter, cheese le adangdang ho jong mun khat chunga kiloikhom theilou ding ahi. Hicheho hi kiluikhom theilou. Kilui dan chu. Aliu ai dem chi. Hicheho hi natoh pohgih tah dan a imai uva jong koilou ding ahi. Cha, coffee, tobacco, beer le ju ho hi phabep a don dia jong phal lou ding. Na. Paidoh jing ding ahi. Neo khat chai. Oi, chai bol ho, siu, siu lo. Yong na kholou pi chu. Ti, ti, ti ho ya. Yong ni khat ya. Ai no ma, cha che ya no, ma cha ka pai ho cho ta su. Mister, am na cho i khat, hi lo na, i khat. A het, the trainer chan a het lo, mai ta min chini bom na in choi pi, cha che in choi pi. Ai chu midang ho, chilai pai bol pa hin chan in nom pi ven ti chu, a cha che chu ana om cho. Mi hita ta, ei ho hita ta, ei in a na om le, cha che na om thei lou ni. Adi e. Na ka bol ha sa, cha che o chu na, dustbin a ka sum ha, ka dung na pe sen. Na ton ton na don sa, di a tu lou le don lou di mai. Adi ba le. Ole, chilai, kisum louna kiti hin, aphalou a, ei suse thei jouse peidohna le, damtheina ding jouse manchah ding ahi ve ti chu. Na, kisum louna temperance. Huithing, nisa, aphabep ma thil jouse neh, kicholna, kisuhjoina, le phatah a neh le don kisemthem, twitheng manchah, aban le Pathen tahsan. Hicheho hi damna dia thil phapen ahi. Na Pathen in neh lou ding ati mo, pi tahsa dinga pha khat chan man lou ti chu. Nai sai lou. Mi chu soi lekhabu a, bol hih uvin, bol hih uvin ti ho khat cha pha, bol uvin ti ho khat cha pha. Doctor Walter Wade ati pa ho na. Hiche pa hon Adventist ahung hi ahin, Ellen G. White tahsan lou chu, ama professor nasatah hi ana. Atahsan lou jeh a chu, akisei jouse proof, ikhat medically proof, scientifically proof ahi toh ka tahsan lou ding ahi tia. Experiment abol soh kei ti chu, abol cha kei ahi. Hichea chu na, oh, Pathen themgao mo mo ahi ti proof abol e ti chu. Ti chu ngai chu na. Adem vang a khul ti la ma he. Mo dem. Ei dammosah thei thil ho hin, tahsan hatna asuhlhom kiu hilouva, lungthim le lhagao jong ahatmosah ahi. Damlouna dia thil kibol jouse hin, apha le ase lhekhen themna hahsatah in akoi jin na. Chuban le, agilou pa a kona kivendoh ding jan jong hethei louvin eikoi uve ti chu. Very spiritual chu thil ho hi. Hoitah a ivet ding ahi. Abana chu, paragraph. Nehthei masa ho, ne dinga kile kitna. Original diet. Nehthei masa ho, ne dinga kile kitna. Eden a ipi u, wa kile lo. Eden diet, Eden a. Pathen hin, ol ol cha, eiho hi, neh masa ho, ne kit dinga, eilepui u ahi. Achutile, leiset thil hoa kon kisemdoh ho hi, mihem ten ilelhah u ngai hitai. Pakai hung kit ding ngah jing mi ho lah a hi, sa nehna thengsel a pailhah hung hi ding ahi. Sa le nga, amaho dokhang an nehna chunga hung um lou ding ahi. Hiche kicheina ding phat ho hi ivet diu chule, jo jou teina dinga ol tah a imachal diu ahi. Christa hung loichal ding ahitai, tia ngah jing mi ho lah a hi, kikhelna lentah mu thei aum ngai je. Damtheina natoh hi mi ho lah a kiboldoh nailou hin, hiche hi tohdoh tei ngai je. Sa neh aphat lou dan hi a, khangdoh ding mihem ahi vanga sa ne jing lai mi um e. Hichun, tahsa, lungthim le lhagao dammona anei lou uve. Sa nehna chung thudol a, pengthah tahtah lou a um ho hi, Pathen mi ho lah a kona hung potdoh uva, amaho toh nungche khom lou ding ahiuve. Tua sa neh chungchang a half-hearted na. Pengthah tahtah. Pengthah tahtah lou. Ho chu. Pom thei lou ho chu na. Sa neh ase poi ti ho loi chu. Ina jong lou den na. Eiho tabang. Eiho tabang. Eiho tabang. Eiho kihi lou chu. Eiho chun. Themgaonu sa neh lou apha poi, ati e, ti kipom thei soh kei chu. Ama themgaonu thusei a nanel kal tete a, amanu kal tete na, sa nehna hinkho chu najot tete ahile. Ajou teng le houbung a hin dalhah de ti chu. Chu sei. Leu chu khat chu na. Tahi chu kei ka neh chu na. Eiho chu, hiche sa neh lou jeh a chu, ti tete, themgaonu thusei a chu, kal na hilou in na. Keiman ka jo lou thu chu. Na. Themgao thusei chu, sei la ho ka tahsan mo mo he, ti vang ka hilou thu kei chu na, na chu. Eiho lungthim chu. Tia, na chun pha so, ai, ma, i jo lou jeh a chu, sei sit te. Ti vang ho ka tahsan. Bible a kikal, Bible a kisei lou jeh ka tahsan poi tia na te na. Ti vang hi. Tua chu hon i jo lou chu. Ahivang aphat lou chu na. Apha poi. Aphat louna chu i pom u chu. Sa neh apha poi, sa neh apha poi ti pom u chu. Tia chu i ho panna ding chu thiam te le, Pakai ding ka jo poi nang tha na poi. Ti chu na nei thei a chu kho lou pi chu nang a se ni chu. Hei tin ga sei, hei tin. Ti sa neh ya poi vang nang ka Bible a kon kisim na ta chen ni ni chu jo ni kha ni. Hung poi ti de. Hei tin vetsahna khat sei leu hen. Kum lung la lung a an kam me kini lou kho lou chu. Ahivanga ni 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 thum tong sa ineh jom ahile. Ipi kiti jia. Oina kihilou a, isung hi normal lou chu. Na. Chuchu ahile chun, khatvei neh a chu pha, apha tabang a um chu. Ahivanga ineh jom, neh jom jing thei lou tina chu chi. Ama bou, chonset a inilhah kha ta a chu, mi kilop pa, mi a kisom talou kha na sa ho ni kineh doh kha. Hichu hi thisan a kinei kha chu. Hia chu Pathen in i hetthem dia chu, ol ol cha ngah thei nom, chance pi nalai u chu. Pai ta ngai tu ti ngai. Sa ngol, thinthouna hinkho kiti sang val in. Pathen miten thinna hinkho kisei teng le Satan jong attack abol chu. Sa chungchang neh le don chungchang jong thinna nei lou pha a chu. Tunia hi chu hi, thinna mong mong ni Eden hon pha kuni hi a Satan in nasatah a toh pan ala chu. Hoi ta vet ti ngai, hetthem va. Sa chu chi hetthem ngai chu. Hia chu, we are back to Eden. Neh masa kile kit ding ive tia le chun. Sa chungchang seo chu eu tam ngai lou pia. Pakai na thilgon ahi. Ti het jing ding. Nangin neipeh u neh le chah sem thei ding chun tahsan hatna neipeh ti kilhan doh nau hi jing ngai chu la. Na. Chu hi jing ding hi e. An ngol le taona phat. Tua pat phat kichai gei a dia. Pathen mite ho hi hatah a pan uva. Lim gei cha um uva. Amaho chihna kisonpi lou uva. Alamkai pau chihna a kison u ngai je. An ngol a taona ding phat le nikho ho chom khan doh u hen. Ahilou le tum khan doh, tum se doh u hen na. An tum ngol a ngol jing hi jong le. Themcha hi jong le aneh thei jo hi. Insung maicham, hoitah ngai uve le minu mipa ho. Jingkah nilhah in nachate toh, Pathen houkhom jing in, athu sim uvin lang, avahchoi la ho sauvin, Pathen dan thu ajana diuvin hil jing in. Insung maicham a Pathen houna hi chomcha hihen lang, tuitah hihen. Asot val jeh a, naji nachate ahilou le insung mi koi pou hijong le, lunglut lou le thase in lha hih in. Bung sao tah tah a kisim a, sao tah a hilchetna kibol kit teng le, Kikhopna phat man tam tah tah chu chol um ji tan. Akichai doh loi chu na vah na jo ahi ji e. Insung mipa chun Bible chang lunglut um pen le het beilam pen hol hen. Chang lhom cha hijongle, gah sima jildoh thei ding phatah a musah a, nilhum a dia hinpi thei u le apha ahi. Phatah a lunggel khat chu, phatah a lunggel khat chun, dohna ahin sem a, hilai a thilsoh umdan chu itobang hi a, ipi ti ahi dem, ahet nom le, chomcha le kicheh tah a, avetsahna le hilchetna bolpeh ding ahi. Chule lhagao kiphondohna thei la jong sah ding. Chule taona inei teng jongle chom ding, kicheh tah ding ahi. Taona nei dia kingansi chun, gam le lei a dingin taona neilou ding aphai. Angaichat chu ipi ahi chomchan, thuchang lhom thei pen, thuchang lhom thei pen tah in, lhom thei pen tah a sei ding, chule thangvah puma Pathen avahchoi ding ahi. Natoh kha nauvam? Thingkai chu ma cha ka wa nu ta, sot pet ta ta cha ka gel lo chu. Ka him jep e. Tu jingkah ka sei chu ka phone a val behseh ana, ka chate um chan ka ve na le, Sabbath ni hi na ding mang mong mong mang khai ve, tu jingkah hi bon cha va i kihan kha. Ahi. Ka ti. Ti cho ta bang che le kho lo che, ai na Jesu a. Pathen phal kisuhhalna, chong hi apoimo ahi. Adventist ho dinga Pathen in itobang recreation ho adei ham? Christian hon tahsa le lhagao a Pathen loupi sahna dia kisuhhalna, jangkhai tah a nei diu. Mopohna le bol ding kilem, mopohna le bol ding hi kilem tah ahi. Christian ho hin, asophah theiu, kipana thil atam e ti chu. Chule, itobang kipana le thanopna ho chu apha ham ase ham ti hi suhkhel umlou beh a ahet u ngai je. Hiche kisuhhalna ho chu lungthim le hinkho tongkha thei hilou ding, lunglhahna ding le kingaisetna hinkho, eima le eima kisuhsetna ding hilou ding ahi. Jesu Christa toh chekhompi thei a, taona hinkho toh chekhompi thei chu ama dinga pha ahi. Kisuhkhomna inei dan ho, ithilbol dan ho hi phatah a vetphat ding, in lam ilhun teng jongle, Pathen le mihem dounan thil kabol khai e tina lou ding ahi ngai je. Kalhatkhompi mi ho dinga setna le phatlouna imacha asuhdoh poi tia khohet theina nei ngai e ti chu. Recreation ibol ho hi na. Kisuhkhomna a, kipa golnop, najaona jouse chu, tahsan puma Pathen phattheina nathomna thei ahile, hichu builou tina ahi. Ahinla, ipi kipa golnop hijongle, itaona hinkho sukha thei, maicham hinkho a kon eipuimang thei, ahiloule taona mun ho a kona eigamlhatsah thei ho chu thil phalou ahi, tijat um tah ahi. Halna thei tum ging ngai ho, music chungchang hi. Music that elevates. Israel chaten gamthip noiya kholjin lampi ahin jot laiyun, tum ging ngai le lasah toh thon nomin alampiu ahin jot uve. Chutia chu tunia jong Pathen in amite kholjinna lampi hi kipana hiding adei e. Pathen thu jailan, Pathen thu jaila oiya, oitho hi lunga athu chin jingna dia kijen tah ahi. Chule hitobang sahtho dia kibol la ho chu thanei tah ahi kit e. Hiche lachang kisa ho chun hindan phalou le umchan hoilou jouse asunemin, lungtahna ho anemsah in, khotona aneisah thei in, chule lungkhat tah a thilbol dan aneisah in, chule hansan joulouna ho le hatmona inei jouse abonchan abeisah thei e ti chu. Tum ging ngai kiti hin, chunggam a Pathen houna dia mun anei ahi. Eihon jong, lasah lengkhom inei ho hi, vanmi ho lasah tobang chan phathei dinga pan ilah diu ahi. Hou le bi kiloikhomna sunga taona apoimo banga, lasah lengkhom jong hi poimo ahi. Tum ging jat chom chom jouse hi pomda jing ding ahi dih poi. Ajeh chu, hiche tum ging ho hi masanglai Pathen houna ho a jong ana manchah sau ahi. Pathen hou ho chun tum ging, baja le kuli ho amut uvin, eiho lah a Pathen houna sunga jong hiche tum ging ho hi munpi ngai ahi. Television le theater. TV le video hall kiseina hi chu hi, jat chom chom na. Cinema. Kisuhhelna thil ho lah a, theater kiti hi aphalou pen hiding ahi. Chonphatna le dihna thu ho jilna mun hitah sangin, chonvalna le chonthang hui jilna mun ahi jo tai. umchan phalou le chonsetna ho hiche muna konin hatah in akijil toh in asang lheh jing tai. Lachang phalou, thanghui tah kisa ho, lungput dihlou kimu jouse chu, lunggel ngaitona jouse subuh in, lhagao hinkho subuh e. Khangthah koi hijongle, hitobang muna kihalah jouse chu, setna kijosah diu ahi. Sakho lampi suhsetna dinga igamsung uva thahat pen chu, lunggel thenglouna hi ahi. Hiche chun, atahbeh a, hinkho nopna le kipana ho abeisah a, theater nopna le lunggel nopna aneisah ahi. Hiche vetnomna ho hi amitin jouse akhang cheh cheh in, judon nopna hinkho toh chepi in ngaichatna akhansah lheh jenge. Theater sung le lam kithona, cinema hall sung le lam kithona sung hoa phat kipe hoa hi Pathen phattheina chulou beh ding ahi. Christian koimacha hiche sunga hi thidan ding nom um ponte. Christa hung ding le hiche sunga ana um laitah tohkhah ding koima, ana um laitah tohkhah ding koima nom ponte. Golhang phapen chu Pathen houna hinkho tongkha lou ding ahi ngaije. Kihuilhan le phat mankhomna dinga phapen chu Jesu ipuilut theinau mun chu ahi ngaiye. Ponchen le kicheina ho. Nichen ponchen hi Pathen houna hinkho dia athupi pen hisah lou ding ahi. Thil khat thupi joa sei ding aume. Lungthim hi Pathen thu toh kitoh louva ima jousea kikhelna anei ding noilam gei ji ahi. Christian khat ihi tah le, ichena ding lampi chu ilunglam lou tah, eima hindan jouse sattan ding hijeng jongle Christa nungjui ngai ahi. Hiche hi kichen in lang, khuche kisel in, tia sei ngai tapoi. Ajeh chu panna mai ding thil ho chu ngailutna nanei nalai le, kicheina napeilhah ho chu thingna du kisat lha maimai tobang ahi. Aban le lungthima nabol nom nom le nangaichat ho chu amachama hung kehdoh kit ding. Hia chu nangma se le phetna nanei ngaije. Pathen mite ho hin chingthei a lam ajot uva, Pathen a akhosah diu vin katime. Nichen ponchen ho hi ahithei chan in damtheina toh kitoh in chepi u hen. Numei ho jangkhai tah in kivon u hen, von chu apha ahi a, alhou ahi pouva, akum le alha toh kitoh ahi pou le, hiche kal a thupi ding chu koiman lunggel nei da hen. Kingainemna le vetlom tah in kivon u hen. Akivon nau chu nunnemna le kiloupisahna um da hen. Nunnemna um hen lang kiloupisahna um da hen tiu te o. Vannoi vet ding le mu din polam hilouva, Pathen loupina dia sunglam loupina joh chu akichei nau hi hen. Polam kichei dan le kivon dan ho hin lungthim itobang pu ahi kihetna ahi. Pathen hou ding, khom ding, pi ding tilou, show off a che dan in um tauve ti chu mi hon chu na. Lipstick vang hi. Hiche va pu ding khat ka ta, ipi ta, lai a, Galjang a kikhop va na, doctor nu chu. Ipi ta. Hiche pa, hiche nun sei khat chu na. Ka mel chi khat chu. Ama jong na, doctor khat ta, doctor la chu senior loi na, len loi ta, man sei chu pen te. Hiche um e ti chu na, hiche chu chung sa sei chu na. Hiche ka phat nei khat a chu. Hiche a bol de khat hiche a lang pi ai khat a, a bol thei ho hin control a ngai e ti chu. Na, houbung sunga bol thei. Ama chu houbung sunga chu ka ti nga chu doctor khat chu bol thei. Kei jong, kei ka simple ji chun mi hon a ji e ti chu. Na, kei, ama bol ka doctor khat ya doctor, kei bol ama bol ka kise ba. Adang ho chu kiphalam ta. Kaman thim e, chu kaman thim e. Ngai e, na, ti khat ka ti. Ta houbung sunga kei banga chu khat hung kivana le, hung be ho chun na. Numei ho kati le, ngai na mi ho na, sit na, pe mo ta. Ama bol kivon ta, kivon ti. Chu chu seina chu. Ni khat kivon hi, i ve da ve. Numei ho hi asukha kam ho, pasal ho vang kei, i vang sukha hi. Akivon nau hi nunnemna hi ngai chu. Nunnemna kiloupisahna hilou ding na. Sei banga chu ta Mizoram la ang khu na. Mizoram la ang khu. Asei sang a sang chu na fashion chu. Ya chu kikhom a che ding pa chu kikhom a che ding nu chun. Aboipi chu dang ita pi thu ka ngai dem ita lou na. Avon hi mi hon pi te kan hi ve. Ya boipi ve ti chu. Abol chu midang von Mizoram la ti la Molnom la nge na na. Abol chu sei chu. Ahoi lipstick chungchang chu. Kilom tah na kinu pou le, na mel hoi na hi pou a, cha pa chi nu lipstick nu ti cha kiti lou pou le. Apa hi. Apa hi, kina. Chinu vang chu. Chinu vang ti na pa sa hong ka le ba. Pui sa ti a ta. Pathen thu choi sangin. Lunggel thanopna dia natong ihiuva le, idei jouseu chu imu ahin, Chule thu chu ol tah le kangcha sei ding dan hatah a ihet joh diu ahi. Hiche thanopna sem chu eiho natoh a ikoi lou diu ahi. Pathen Lhagao Theng bou in hiche thanopna pepen chu eipeh ding bou ahi. Pathen natohna le anatong ho chu ama angsunga olchan lamjot u hen. Vejing ding, taojing ding, chule phat jousea Jesu toh kilhona Lhagao Theng kipuisah ding gou hen. Hiche chu hinna le vah ahi. Pathen thu changmela miho koma ilut diu hi. Pathen thu changmela miho koma ilut diu ahi. Hitia chu Pathen thu adon teng ule, a receive tina ahi. Oh, adon teng ule, Lhagao Theng hung lut ding ahitai. Amavang, kana sei masat banga, Lhagao Theng mihemte chungthu kitan dungjuiya hung lut ji ahi. Thu isei nau, la isah nau, Lhagao thua natohna tham ibol jouseuva hi, nunnemna, jaidam tah, jaidamna le nunchan thona, Pathen chate nei dinga kilom jouse inei u ngaiye. Eima lunggel le thanopna husa hilouva, Pathen thua kona chu miho ijo uva, thutah a nunsah ding ahi. Pathen thua chu bitkeiya nang le kei dinmun ilu thei diu ahi. Kipa me, tuni lesson hi sao in, sao jong sao in. I thou nau hi kit le. Bung thum hung hing ding sa ne tuni. Akina he, akina no, akina he, poi. Sorry, pung ni jong hing di poi. Kan tuni ding. Iti le, tao ni ta la va, na chi do. Ama ka ni di to. Atu, ke ju na sa ka sa mo. Tua hi final le pon na, final le bol, tho tho ding, kipa mama jeng ta chu, tuni chu chapter 6 chan ahi, chapter 14 bou nei ta. Na. Akina jo kasei banga chu country leading ahi. Tua Mrs. White in nasatah a sei, Adventist te hi. Thinglhang hinkho iti diu ham. Town sunga ta hi, imu mi thei lou. Ipotdoh ni khom di, iti phat dam chu. Tuni kum dia nasatah a hi. America dung mun chom a hi country living tamtah bol ta chu. YouTube a tampi tah aum. Chuchu iti le eiho ipat diu ham na. Chuchu, kina ho se. Piang le, kipa men. Tabanga i hung khom thei uva, Pathen thu na khom thei kipa men, Pathen in na antoh ding katahsan in tun jong, ibol ding bang uvin iboncha kai uvin na. Taogol in, neu tin taogol in chai tem tau le, Pakai taona tau in si chai ni tan te. I thei dan cheh uvin tao te. Tua isim jouse them uva, Lhagao Theng chan thei ni tao ni te. Ding so ka Pakai taona. Amen.